Steph ydw i. Fi'n defnyddio'r rhagenwau she, her neu he, ei. Dwi'n menyw gwyn. Dwi yn fy degeiniau cynnar. Gen i gwallt cyrliog brown a dwi'n gwisgo het crochet lliwgar a cot achos ni mas tu fas. A fi'n eistedd fan hyn gyda coed o'n nghwmpas i a mae gen i oli y ci yn cysgu ar fy ngôl. Dwi'n gweithio yn llawrydd yn y Celfyddydau Gweledol. A beth mae hynny'n golygu yw dwi'n gwneud pethau fel ymchwilio, ysgrifennu a dehongli gweithiau celf. Ond yn enwedig yn trio ffeindio ffyrdd o gael bobl sydd falle ddim yn gyfarwydd â celf neu sydd falle ddim yn siŵr lle i dechrau, trio ffeindio ffyrdd i gael nhw i ymgysylltu â'r Celfyddydau Gweledol. Dwi'n cyflwyno fideos ar gyfer gwefan Cwtsh Creadigol. Fideos Arsylwi'n Araf ydyn nhw. A beth mae hynny'n ei olygu yw bod chi'n cymryd darn o waith celf a gwahoddio yw i gael bobl i cymryd amser falle rhyw 5 munud i arsylwi'n araf ar y gwahanol manylion yn y darn o waith celf. Felly does dim rhaid bod chi'n gwybod unrhyw beth am gelf, mae jyst eisiau bod 5 munud bach gyda chi, bod chi gyda amser i gwylio'r fideo ac i falle gwrando. Bydd llais yn eich arwain chi trwy gwahanol manylion y peintiad. Wel, mae jyst yn rili anodd dychmygu byd heb gelf. Pan aethon ni mewn i'r cyfnod clo, oedd pawb rili yn troi at y celfyddydau i gael cysur, i gael rhywbeth i cymryd y meddwl i ffwrdd o beth oedd yn digwydd. A mae hwnna dim jyst y Celfyddydau Gweledol, gall hwn fod yn cerddoriaeth neu perfformio neu unrhyw fath o gelfyddyd. Mae ymchwil wedi dangos bod gwario amser gyda un darn o waith celf a jyst arsylwi arno fe yn rili araf a jyst cymryd amser i bron i camu mewn i byd y waith celf yna yn lot fwy o lles i ni na trio gweld lot o bethau ar unwaith. So mae'r fideos ar gyfer staff sy'n gweithio yn y gwasanaethau iechyd, ond maen nhw ar gael ac am ddim i unrhyw un. Maen nhw'n agored i bawb, rili.